Chehokpiklo, ma korte lo. So lasi alangli pen Methana Restaurant, Ejang Restaurant pu amen chirponsi pini ingpu pontanglo. Ning arlo alam state ini ningje pon ingpu pon pe aphrang. Alam abang ke lapu henlo. Ove kimi atum non akai ahut jasemet kereng aphan kasiksak katorang angbong lapen kaprek kaprek meme nono keklem angbong pusitame alangli pen isi khei aphan anchot tangte ove kimi atum aphan isi atovar mate isi example kepaklang pon pen methang chepaduk pen inut lo charli asong songja pu alang song pu ho cheparoka kepin pen amethang amatsi mo pen ta ne lang lembomlo, amethang amatsi ketun kedang pen chenglok do-an seme alangsi kechebor-i. Lasi neli pen alangphan jasemet choro parpiklo. Lapen anchot ta neli si kaprek atum seme alang pen kecharlidun nangji abang lapu henlo. Itum do-an sitame reng anuttin amat ke kereng avarsai, voreng avarsai, sorkar avarsai longdun-ede. Tame itum reng nangkok apotsi lapuson kejun kejun akulat pusitame, mat kachojor kacholan ahin pusitame ajat me ilitum si aphrang dun nangpo. Lapen alangli pen lapuson kangpu pon thek apot seme arnam angno seme jasemet neli hirjume hang ponlo, alangli keklem kedam along pusitame anchot ta kali si alangli kabor-i along anchot si arnam hirjume papidun lonang. Lapen neli pini la media athengno pen kachingki pon kangtung tung la alam abang lapu henlo. Alangli kulat nang humri iknon. Adim abang ke ladak itum CM bungalow arai amatlo. Lapu anchot ta kali si dobara akung amat nangtum abang pusitame koson pu ho nang humri joi keji. Nang chui tha lapen asat nanglang tha, chumi ma chuno ma nelitum chui-etlo. Lapen anchot ta kali si chumepik, kosi do-an atum sitame alangliphan encouragement mate aning pathidunnon. Lapen son thakthak si kaprek kaprek atum asme itum aning chepathi pon seroi konang. Lapu-an pulote itum akhei pusitame mate ove kimi atum pusitame kerengji avarsai pen chenglok ajat ahin seme ilitum paphrang dun thekpo. Lahelo neli ahin pen ning kangsam lapen anchot ta alangphan seme isi ning pathe pon kangtung alamthe. Lasi non itum song pu ho ingpu ke pu formally pu panan velo, tame ini lapu duk duk velo, tame ingpu pon nang dei. Lapen. Ke, kecho adim lo, lapen ketun kedang adim, lapu. We have tested. Hem kedam kadokave neli hem dam sitame alangli aning nangpathe dunlo. Chepangmo pen ma lingui si lo. Non ta chepachini si dak ko. Si ning kangsam pen alangli aphan ta kaprek than ta pimo jalo ta pu nangman kedo ka. Okay, thank you, thank you. Congratulations. Okay, thank you. Oh, chocolate, chocolate. Ejang Restaurant pu atum akorte Sona Singh pen ingpu pontanglo, lapen ning arongpiklo alangli pen lapuson isi ove kimi atum aphan atovar keme paklang pon, athema kerengji aphan kaprek kaprek atovar atum choklem pon nangji, akemesen asai an abang ke ilitum deng pon nangji. Lake kerengji aphan chot ta kali si isi koson pu ho kaprek atum aphan sitame isi example asonlo. Pirthe kaprek kaprek monit atum meme henono kereng aphan keklem angbong pusitame alangli pen methang kachebor-i kulat ingpu pontanglo. Lasi neli pen sitame ning arongpiklo alangli pen lapuson kangpu pon thek pen apot. Lapen jasemet ove kimi atum aphan ka-encourage mate ning kepathe pon kangtung abang ke lapu henlo, lapuson kecho kejun akulat det kali si kaprek kaprek akulat sitame itum ingpu pon nangpo, methang arongsopi lo ladak abang ke. Lapen apotsi ilitum kereng aphan ta dopo, lapu-an chot ta kalisi, methang akhei pusitame itum jasemet abang ke koson opi ho, akimi ove kimi atum aphan seme isi atovar itum paklang pon thekpo. Lasi neli ahin pen jasemet itum akorte sona pen lapuson asai kedeng pon thek pen apot ning arongpiklo, lapen neli methang mata vanglo, lapen anchot ta kali nangcho ta nangcholo, chomesen. Lasi kaprek kaprek atum aphan sitame kachiningri abang ke vang-ik tha, methang kulatlo pu matha pen nanghumri ra kedo-an ason pusitame pu a family pen ta chok, jongjung pen ta chok, nanghumri tame lahelo. Choro. Nanglitum pen le arju pon nangjo, ladak kevang pen nangtum ko-ansi ning chingsam pon ma, tangte nanglitum na pini, pini ke na dak. Nelitum ke dak Rongmili pen. Rongmili di. Oh, tangte anerlo vang nelitum. Anerlo ta. Oh, anerlo vang ama. Koson lo ante nanglitum la kecho ahormu ka-order pen nanglitum kecho pen ko-an ning sam ponlo? Kecho abang ke ning samjin he. Chomesen ajat ta. Taste. Taste abang delicious o. Chutney ta chomesen lapulo. Tangte nangli ahin pen ilitum dak Karbi Anglong dak Diphu, jasemet Diphu rongsopi kedo prong arat atum aphan nangli ahin pen pilo pu than pachiniji laso hotel along la kecho be, kechome laso experience nangli ahin pen than pachini. Anuttin sitame nanghumri tame dak ta. Chomesen. Taste mukha long-i nanglitum. Oh, regret re. Oh, kevang pen. Oh. Tangte pi pilo pini nanglitum order ke? Nelitum ke la fruit juice order lo. Berke la pork fried rice la anchot. Pork fried rice ji. Tangte te ta chomesen ke di? Oh, chomesen, chomesen. Ta tangte chorolo, alanglitum aphan than pachini ponlo, puthot angko ilitum arju pon thupo. Anu kopai keme, neli sitame kopai kemelo, pini puthot pu itum alangliphan ke chini hurlo, Nihang Nijang Karbi Anglong arat sitame ilitum along non kethurmi ove kimi pen sitame alangli sitame lunsepo pini ladak Ejang restaurant pu meng dedi. Ladak alangli sitame dak vanglo, alangli sitame dak kecho ahormu sitame chopon-etlo pusi nelitum aphan than pachinilo, lasi alangli pen sitame ilitum dak feedback arju pon nang, ko-ansi laso restaurant along pen kevang pen ko-ansi ning chingsam pon ma, to nangli ahin pen than pachini chom tha. Cho abang ta cho-etlo, lasi chomesen. Lapen kejun abang ta jun-etlo, kejun ta jun mesen. Kopi pilo nanglitum order ke? Neli kecho ke chicken dry fry cholonglo. Anke la juice. Juice. Juice abang si kopi juice ne chetene thudetlo. Tame jun mesen. Jun mesen. Oh. Kecho ahormu abang ke? Kecho ahormu abang ke la chicken dry fry chot la. Non chow abang order bomlo. La nangle de la ta chophit. Chow ta chohela. Chohela. Di. Mane hala chicken abang kecho a-taste longlok ma he. Ako cho thung tung dolo lasi. Kadokave kethe keding manpeng do atum an sitame vang tame. Chomesen, adim than pachini ma? Adim abang ke CM bungalow adunglo. Lasi. Emethang Karbi hijan ta lalo kecheraplo ajatlo. Kalang. Lapen ili Karbi atum ta mane business ahin paphrang dunpo. Ilitum jongsi chihumri seroilo pulo tangte. Si choropiklo. Lapen nanglitum kevang sitame ning sampik anlo. Chorolo. Non nelitum along do pu, alangli sitame ilitum dak Diphu arongsopi lo, lapen Diphu arongsopi along alangli sitame arat lo, lapen ilitum manpeng kedo abangphu, alangli sitame KSA Central Committee along Organizing Secretary Engleng Sangho, alangli sitame non labangso Ejang Restaurant along nangkahumri. Lapen alanglitum klemdam rapet ajirpo si labangso restaurant ke kangpu pusi nelitum aphan than pachinilo, lapen alangli sitame labangso adim along nangkachetongdun pen alangli jirpo aphan, alanglitum klemdam rapet ajirpo aphan ning kerungdun mate ansose kapaphrang pon nangji pu pen alangli sitame dak nangchetongdunlo, lasi alangli pen le lamthe isi hini labangso alamthe aphuthak than pachini ponji aphansi nelitum arju pon thupo. To, to. Aphrangsi nangtum media korte atum aphan choro pariklo. Alangli nelitum Karbi Lo Charli Asong along asongjapo, Diphu District Committee along secretary lo, Sona Sing Rongpi. Alangli pini chepaduk group pen alangli restaurant kimi kechingpu along neliphan ta nangchopha pon pen neli nangchetongdun-iklo. Lapen alangli dak kecho kejun abostu tame pini pensi opening iklang, tame kecho kejun bostu tame neli ta pamo test iklo, chomesen, kadokave bostu sitame, lasi alangliphan la-an sose aphrang, kosonsi aphrang kedam pen alangliphan la niji akeng kacharjap aphan alangli kachibor-i pen kosonsi alangliphan nelitum kadokave pen alangliphan hirjume pidun pen aphrang paphrang pon thek ma. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke alangliphan Aphrangsi kachoro pajir-iklo alangli khei aphanta, penan along ke alangli abang ta contribute do alangli. Si non alangli alik, alangli nije akeng kacharja pen sitame alangli restaurant kachingpu along abang nelitum ahin pen sitame alangliphan kaike arnam ahirjume pi pajirdunlo, la-an sosi paphrangdunji aphan. Chokpo bola. Pini isi pen abangke langdam pulo tangte, ning ke-oi, asapso ning ke-oi setame dolo, isi pen abang ning karonglo. Ning ke-oi abang, ning ke-oi abang kali, ning keduk abang. Athe neli struggle nangji an abangke life along pote neli struggle piklo. Neli majok a-supporter ta, neli majok a-support ta en-e. Lapen jongsi isi pen langdam pulo tangte neli ke non la 2025 an pulo tangte 12 years complete bak dopo, hem nane pai atum aphan tangka nangpitha, mane po aphan pine keklem aphan dorde chet, lason ne 12 years something bak dolo ne pasik sakse. Lapen family a-support non laso akam keklem along pitame family pen nang support ji aphan ajak atum ke nang yang cherapdunpo, lasonlo pu atum do. Seta pi apotsi neli halatum a-support en-edet ma pu abangke, neli methang ekeng kacharjap, neli self independent ko-an aningkan ne pen pini arni anta neli self independent si nangklembom vangbom. Labangke neli jongsi ning keduk pu alam abang chethan nang pulo tangte, kedamtang abangke keklem nangji an abang neli klemlo, mane hem rit pandun nangji, rit arhidun nangji, ampen ke belcha pen sangti kephur loi ke anta neli klemlo, Dalmia along ta hajira chodunlo, lason thakthaksi Hyderabad pen chenglok Bangalore, Orissa, Chhattisgarh haladak kadokave adim ta chongdat damtang pensi kevanglo, kangdat lata kejoi ke kali. Apotsi pini laso angdeng neli kacharjap along abangke lake isi ning keduk ta dolo, isi ning karong abangke lalo je ove kimi atum neli pen arta ke-ong atum ta do. Bonsitame latum pen ta neli chingki chethanbom seta Karbi Anglong along abang non a-source pulo tangte only isivetlo business. Kaprek a-source ne thekdam longle. Lapen kevangji a-generation atum abangke Karbi Anglong si kereng pen kedo kethak along pemeji abang neli cheche hala ta chechardam ove. Athe pi apotlo pulo tangte a-source si avelo dak ke. Nangli sangti le chophur nang ta non ke sangti phur thai avelo. Belcha pen ke. Hajira ke monit keklem nangji iri pen ke akam si avelo, sob machine pen nangselo. Pulo tangte ilitum ke government asakori chonghong lok ke lake, asakori klangpo 100 amonit atum jokonpo 5000 bak. Kelongji ke bang 100 vetji. Lasi hala ta akha dam nangne. Lasi neli business aphan abang neli kamatha ke pini pina pen pu abang kali, arji dingklui pensi neli kamatha je arnisi neli methang ne keng acharja pen ne mesen customer mate public aphan service piji. Non neli la sitame lata isi service lo. Apotsi aphrangsi abangke nanglitum aphan abangke tini pina kachoro pi ingtung, media klembangphu do-an atum aphan sitame, athe pirthe along ajakong kethenei pate media klembangphu atum henlo neli aman apengpi lapen kevangji lang arni ta aman pengpiverji. Lasi neli pen kipuponji kapachinipon kangtung abangke lalo, pini labangso Ejang restaurant pu abangke pini kangpupon chenglo. Laso kangpupon along neli ning kachingsam, neli ning kachethe, neliphan kaike bidi sore nangkipidun, neli kachinghon nei, alangli abang apor avedetlo, akehai sir DS Lekthe, Dinison Lekthe pusi pu, alangli ke advocate, lapen kurusar ta kurusar. Aron akam ta klembom, lapu advocate ta alang dobom. Alangliphansi neli hanglo ta alangli asapso side dokok joni alangli vang un-edetlo, neli kachinghon nei alangliphan siti, chief guest alangliphan neli kethan arji ding-olo, neli kachinghon nei ik Doctor Lipson Rongpi, alangli ke B.Ed College along a-professor, alangliphansi neli chohanglo, alangli pensi labangso akulat ingpuponlo, ning sampik alangliphan sonsuri asai do ta alangli apor ateng manang chetongdunpo tini nui pina kachoro pi ingtung. Lasi lalo pini kangpupon along pen abangke langdam pulo tangte penang an ning nangkepethedun mate neliphan asahos nangkipidunthu atum abangke penang an a-leaders atum ta pamu pen ta vanglo, nanglitum ta bait enpon longlo, alanglitum aphan neli choropik, lapen abangke dak ke-test tang mate dak kevangtang an a-customer pen kachedam atum sitame chomesen, lapen service ta mesen, a-taste pini neta do pusi pu, lasi alanglitum aphan sitame puthot nangke-visit thuji la Ejang restaurant along nangke-visit dunji aphansi neli ako alanglitum aphan choningrilo, lapen location abang jongsi thandamji pulo tangte location abangke lalo dak la Amlapatty hala ke Essar petrol pump lo, lapu arlupet pulo tangte CM Bungalow lo, lapu vangthu pulo tangte lapu ke lake Little Kids kedam a-school atovar lo, la Little Kids kedam a-school adung non peme pu, peme pu Karbi traditional ape risi dak kejor, kehaipi Bonmili Kropi akulat lo lake, laso adung lo neli kulat abangke, Ejang restaurant abangke. Lasi ladak kelongponji alam jongsi thanpon pote dak kelongponji chicken biryani longponji, mutton biryani, veg biryani, mutton biryani lapen ke chicken roll, egg roll, Lapen ke pizza, burger, coffee, tea, anke portha, puri, ruti, lapen juice vagera sitame lason sitame longponji, noodles longpon, chicken fried rice longponji, jo lasonlo, momo ta kaprek kaprek amomo longponji, 3G items do, lahai longponji, nanglitum first jongsi vanglo pulo tangte a-taste abang nanglitum taste lo pulo tangte chinipo chome-o pusi kipu angse. Lalo neli ahin pen kepachini ponji Online abangke. Facility pine ta do mane? Online facility abangke neli pen abang non ma chesik selang. Seta online facility pen keklem ponji aphan sitame derdelo. Lalo. Neli ahin pen la jasemet itum la Diphu rongsopi along ke la Sunday arni lo pulote, penang an akulat abang bon plak tik lasi nanglitum abangke lapuson kebonji pa kangkir ponji lapuson kachesik do ma ma? Bon, bon. Laso alam nangkarju apot sitame alangliphan akiro piparpiklo, labangke arsikjin alam pusi neli mathalo, athe penang an akulat abangke Sunday arni lo pote bonsi ke-ong, non neli market nangphurilaplo, isi ahormu nangkenam pu ta longle talo, athe pini ke kebon arni pinak seta neli Sunday pi pusi dang pupon nangkok ma pulo tangte ladak ke tuition center la adung ke. Apotsi ladak penang an a-public atum neli hala decoration keklem kecheng ahut penlo nangchiningri je, "Sir, nangli ke Sunday deng pudet noi." Athe osomar atum abang penang an ke lang kang-it ta dokok titi. Nelitum helo pikpik. Mane lang kang-it ta dokok titi, mane ke an kangchir ta dokok titi, mane ke ice cream cho-ingtungduk lapuson ta dokok titi lapen ke adap prang ke ik, "Sir, nelitum kevang heloving apotsi la school nangchethon un ta nelitum ke breakfast ready un-edet titi." Athe ahut pen ke lakhui osomar atum ta ame kejang pen thurdet pachat pachat do. Apotsi nanglitum kakhuli abang ta asapso apor abang pado-un-edet noi. Khuli ta prang-o, bon sitame bonder chet noi. Alanglitum aphan ta neli arju alam arjulo apotsi neli abangke Sunday abangke lake hall lo. Sunday ta ingpupo. Lapen ladak start abangke adap 8 AM chengponpo, 8 AM to ajo 9 PM. 9 PM si close ponpo lalo.